והגדתם מהרה מעל הארץ הטובה אשר אדוני נותן לכם ושמתם את דברי על לבביכם ועל נפשכם וקשתם לראות על ידיכם והיו לצטפות בניכם ולימדתם אותם את בניכם לדבר בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד ברוך שמו לעולם ואהבת ואהבת את אדוני אלוהיך בכל נפשך ובכל מועדיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום